Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. Ja, ich hab jetzt grad nochmal hier im Menü gesehe, drei Little Sisters gibt's in dem Level noch. Ich weiß, warum du gekommen bist, kleine Motte. Du hast deine eigene Leinwand. Eine, die du mit dem Blut eines Mannes bemalen wirst, den ich einst liebte. Ja, ich werde dich zu Ryan schicken. Doch vorher musst du Teil meines Meisterwerkes werden. Geh in die Vorhalle. Beeile dich. Meine Muse ist ein wankelmütiges Miststück, das sich nicht lange konzentrieren kann. Net nur deine Muse, mein Lieber. Ich glaub, der Typ generell is ziemlich wankelmütig. Okay, jetzt möcht ich aber hier durch. Ja, sehr schön. Siehst du's? Wenn ich zu Staub geworden bin, werden sie darauf zeigen. Mein Quadrichon, mein Meisterwerk. Mach schon. Hab keine Angst. Berühre es. Cohns Meisterwerk. Da muss ich anscheinend mehrere Bilder mache. Ätzend. Und hier? Nee. Schade. Na gut, dann muss ich halt doch. Okay. Ja, das ist Fitzpatrick. Von all seinen Macken und Mängeln befreit. Es gibt glänzende Neuigkeiten. In diesem Moment kann ich es erkennen. Da, an diesem Ort sind drei Männer, alle einstige Schüler von mir, alle verbunden durch ein gemeinsames Band. Betrug. Such sie, kleine Motte, und mache ihre Sterblichkeit in meinem Quadrichon unsterblich. Geh! Sobald sie ihre Belohnung erhalten haben, sollst du die deine bekommen. Okay. Und Ryan kennenlernen. Okay, das is aber schön, die Belohnung. Bolzen mit Stahlspitzen. Das is definitiv e sehr schöni Belohnung, wie ich find. Die Tür zum Poseidon Plaza steht dir jetzt offen, kleine Motte. Ich mag's zwar net, dass der mich so nennt, aber ich find, das war durchaus wirklich e sehr schöni Belohnung. Er hätt genauso gut sage könne, einfach weitermache und ohne Belohnung und so, aber das is doch definitiv Aasporn. Das is net schlecht. Hier konnt ma doch irgendwo aa noch was baschteln. Ich würd nämlich ganz gerne mal gucke, ob ich jetzt hier nochmal... Jede öffentliche Versammlung von mehr als vier Personen wird als strafbare Handlung bezeichnet. Genau, hier war noch was. Dadum, dadum, Fallenbolzen. Die würd ich doch mal ganz gern herstelle. So. Fallenbolzen. Das is schon ziemlich geil, um de Weg nochmal abzusichern. Moment, do wollt ich net durch. Oh, irgendein Hansel is voll in mei Sicherheitssystem reigelatscht. Lass mich in Ruhe! Niemals. Oh, und Spider Splicer, hoppla. Komm zurück! Bitte! Niemals. Sei nur schwer! Oh. Net schlecht. Die Dinger scheinen aa recht effektiv zu sei. Spider Slicer, Durchschnitt. Okay, mehr von den Organe kann ich net nehme. Kann ma noch irgendwas baschtle mit den Spider Splicer Organe? Anscheinend net. Okay. Na gut. Dann könne ma jetzt zu dem Poseidon-Gedöns. Und diese Fallenbolzen find ich eigentlich aa recht praktisch. So. Genau, do kann ich jetzt hier. Gestatte, dass ich den Vorhang öffne. Eistunnel. Ice to see you. Ich hab irgendwie das Gefühl, das könnt ich hier ganz gut gebrauche. Ja. Panzerbrechend und destilliertes Wasser. Der Eismann kommt. Du glaubst, du kannst mir hier drin den Rest geben? Du alter Spinner? Die anderen Schwachköpfe, die du in die Gefrierkammer geworfen hast, sind wie die Kaninchen in Panik ausgebrochen. Ich hab einfach zugesehen und abgewartet. Und als sie langsam eingegangen sind, hab ich angefangen zu suchen. Hab mir einen kleinen Splicer-Cocktail gemixt. Wenn du nicht aus der Kälte raus kannst, musst du dein Herz in Eis einpacken. Und dann kommt der Eismann, Thunder Baby. Dann kommt irgendwann der verdammte Eismann. Ja, denken Sie mal drüber nach. Mannometer. Was für fertige Gestalte. Ups, das war jetzt einfach nur so. Poseidon Plaza. Hallo, mein lieber Freund. Ach, ich enteis hier einfach mal alles, was ich kriege kann. Zack. Dummer Hund. Ja, noch. Du blöd Mann. Hauptsach mal en Bolze in der Ranze gejagt. Aber die meischte killt schon en Bolze, das find ich sehr praktisch. Ah, sehr schön. Und en Autohacker, sehr geil. Ups. Was ist denn jetzt passiert? Ich schätze, der alte Kauz hat sich endlich entschlossen, jemanden herzuschicken. Sohn will mich hier erfrieren lassen. Ich habe eine ganz besondere Pose für dich ausgewählt. Oh oh. Ja, die hielt wohl net so besonders lang, die Pose. Manometer, ja, der Eismann is anscheinend e ziemlich kranki Sau, muss ich gestehe. Oh, das war jetzt aa net so clever von mir. Dann sollte ich doch mal das Ding hier hacke. Und schaue, wie ich dort durchkomm. So, das mache mer so. Dann brauche mer so einer. Und dann brauche mer nochmal so einer. Und dann geht's hier hoch. Na, ich hab gesagt, hoch geht's. Oh, scheiße. Na toll. Kenne mer de Hase gewwe. Noch emol. Und das alles nur, um 6 Dollar zu spare. Mag ich nur mal so newebei ergänze. Okay. Do und do. Im Endeffekt danach wieder ewig viel ausgewwe. Nur um e paar Dollar zu spare. Naja, wer weeß jo, vielleicht lohnt sich's jo. Do und do. Okay, so. Zack. Und oh, okay, der war schon kaputt. Drecksack. Und den hat's ganz zerroppt. Aa net schlecht. Nitro-Splicer. Okay, den hat's dann wirklich zerroppt. Und wer war das? Ah, Thuggish Splicer. Ich hab irgendwas mit Huggins gelese und hab schon gedacht, huch. Ah, im Müll war e Enzymprobe. Net schlecht. Den hab ich schon durchsucht. Hat wahrscheinlich auch sei Herzi drin. In der Kiste mit Granate is nie was drin. So schnell kann das gehe. Ups. Wer attackiert mich hier? Da is er wieder. Verdammt. Ups. Oh, ewe hat's mich erlegt. Verdammt mich nochmal. Oh je. Okay, dann lade mer das nochmal noch. Das ist für dich. Ups. Hör uff. Alter, du cranken Sau. Geht's noch? Gut zu dir. Gewitter Dunnerkeidel noch emol. Ich will net diese Fallenbolzen, ich will die ganz normale mit Stahlspitze. Okay, fotografiere Finnegans Leiche. Das war erfrischend. Mach ein Foto von ihm und setz es in das Quadrichon ein. Ich fühle mich so voll wie ein schwangeres Weib. Er fühlt sich wie e schwangeres Weib. Okay, lasse deine Gegner mit dem Frozen Field in der Kälte stehen. Okay. Mache mer die statische Entladung dodefür weg. Von dem mache mer aa noch e scheenes Bild. Wunderschön. Ja, jetzt setze das Bild in den Rahmen ein. Mal sehen, was wir da haben. Naja. Mich würd eher interessiere, was es hier noch Scheenes gibt. Weil die Psychogalerie, die hammer jetzt schon durchsucht. Überall noch die Maske als und die Hake noch so als Überbleibsel. Heidewitzka. Herr Kapitän. Boah, also wenn der Eismann kummt, is anscheinend echt net so gut. Der war jetzt schon recht übel, fand ich. Poseidon Plaza. Nett. Du Kotze-Freak. Boah, noch ach so en Bolze in de Ranze gejagt. Ah, do kummt schon de nächste agekackt. Zack. Oh, do owwe is noch einer. Ja. Fort von dir, du Freak. Und do is noch einer. Ups, der war danewe. Ach, do bin ich doch. Ups. Der Mistkerl is aber ach schnell. Und zack. Gewitterdunnerkeidel noch emol. Do hat doch echt de Deiwel in de Garte gschisse. Mann, oh Meter. Also diese Spider-Splicer sind echt mol ziemlich ekelhaft. Aber ich glaub, hier geht's sowieso noch weiter. Von daher mag ich erscht mol mei Belohnung wieder abstaube, sofern ich ääni krieg. Und ich glaub, es geht weiter no Poseidon Plaza. Deswege erscht mol das Ding wieder eisetze in seinem Meeschterwerk. Im Theater schenkt man einer Frau mehr Aufmerksamkeit. Ach Gott, was die wieder babbeln. Wo seid ihr? Ho, ho, ho. Ups. Oh, ein Bouncer. Ein Big Daddy Bouncer. Okay. Und das wird jetzt übel. Okay. Alter Falter. Boah. Und zack. Boah, Mann, Mann, Mann. Ich überleg grad, ich hab da noch die große. Boah. So, das hab ich ach noch. Aber endlich mol wieder. Oh, fuck. Endlich mol wieder Bouncer Big Daddies. Boah, scheiße. Also die find ich persönlich erheblich cooler vom Charakterdesign. Boah. Boah, Mann, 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 Mann. Scheiß doch die Wand an. Boah. Hab ich dich. Elite-Bouncer. Und du wirst jetzt gerettet. Ob willst oder net, du klä Bäbbele. Oh Mann. Puh, ja, ich hab dich gerettet. Wieder aufgestanden. aufgestanden. Wieder. Ah. Schon zum zweiten Mal diese Woche. Seitdem mein Gesicht... Steinman hat an mir gearbeitet, aber seit der Explosion war es nicht mehr so wie vorher. Wenn ein Mädchen so lange allein ist, hat es Zeit zum Nachdenken. Wer könnte mich so sehr hassen, dass er mich so zurichtet? Was habe ich ihnen angetan? Ich denke ständig an all die Verbrecher und Terroristen, die Ryan am Apollo Square eingekesselt hat. Und ich werde so zornig. Manchmal bekomme ich kaum Luft. Wenn ich sie nur zur Rede stellen und ihnen sagen könnte, was sie mir angetan haben. Wie sie mein Leben und Rapture ruiniert haben. Vielleicht würde ich mich dann besser fühlen. Oh Mann. Gut, dann erschtmal des Ding wieder eisetze. Aber es wird immer Zweifler geben. Du zweifelst doch nicht an Net schlecht. Oder? Ich könnte einen Zweifler nie in meiner Nähe dulden. Ach, ich bin doch kein Zweifler, ich bin doch en großer Fan. Aber meine Fresse, der Elite Bouncer, der war echt e Nummer für sich. Meine Fresse. Okay, zum Poseidon müsse mer jetzt wieder gehe. Do muss ich dann wieder hoch, do davor. Mann, oh Meter, also hier geht echt die Post ab, muss ich sage. Und ich glaub, ich hab noch irgendwo Little Sister gehört. Annie hab ich schon gerettet. Zwo Little Sisters müssten noch hier rumwurschteln. Ah, Gatherer's Garden. Und eine Medi-Station zum Hacken. Dann sollt ich vielleicht auch nochmal im Gatherer's Garden gucke, was es do Schönes gibt für uns. Und kann man do durch? Jawohl. Sehr schön. Ja, do sollt ich auf jeden Fall nochmal im Gatherer's Garden gucke, ob's do noch was Schönes für uns gibt. Und dann schaue mer einfach mal. So, en Quere brauch ich noch, genau. Dann sin mer hier ach durch. Okay. En Plasmid-Slot könnt ich mer noch zulege. Ansonsten Sonic Boom 2. Das is ach gut. Und Abfackeln 2. Extra heiß. Ja, das nemm ich. Das scheint hier relativ praktisch zu sei. Sonst für die große Sache spare mer jetzt ach nochmal e bissel. Spare mer ach nochmal e bissel Adam. So, nochmal en Schluck Wasser. So, bevor das Gehuschte wieder anfängt. Okay, dann mag ich mich hier jetzt nochmal weiter umgucke. Bei Poseidon Plaza. Entschuldigung. Das war auch verschluckt noch zusätzlich. Gut, dann mache mer wieder hoch. Und Autohacker kaafe mer. Hier sin irgendwo wieder irgendwelche garstige Splicer. Oh, do aber. Mistkerl. Und ein Big Daddy. Ich hör dich doch. Ah, sogar Little Sister is dabei. Wo steckt der Big Daddy? Do owwe. Okay, die kommen direkt zu mir. Wow, das is wieder so en heftiger. Nee, das is net genug. Entschuldigung. Okay. Okay. Boah, Mann. Okay. Also der schluckt auf jeden Fall mal erheblich mehr Schade. Oh Mann. Gewitter, Dunnerkeidel. Oh, Manometer. Oh, scheiß doch ins Kanonerohr. Dann müsse mer wohl die nehme. Und jetzt die ionische Schrot. Oh Mann. Gott. Puh. Oh doch. Bevor ich mir noch weiter so traurig agucke muss, wie du deinem arme Big Daddy weinscht, werscht jetzt erschtmal gerettet. Sehr schön. Danke, Mister. Danke. Puh. Ja, die schlucken ach ordentlich fette Munition, die Kerle. Oh Mann. Alter Falter, das war jetzt ach en richtig übler Kampf. Ah, do is der. Okay, das is schon mal gut zu wisse. Geh ich jetzt nämlich fix mal do hier. Und schlag hier nochmal die Scheibe ei. Vandalismus ist ein schweres Verbrechen. Denken Sie daran. Und für 20 Dollar. Du hast Gesellschaft verdient, du ekliger Freak. Wow! Garantiert net. Alter, wie dicht der auf einmal war. Den wollt ich net so dicht an mir habe. Grumbeere-Chips und Stahlspitzebolze. Ja, das is halt das im Theater. Mann, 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 Mann. Alla hopp, dann tät ich aber sage, an dere Stell mach ich jetzt erschtmal en Cut. Und wir sehen uns morje wieder zu Let's Play BioShock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.